Sikataken bujur man Tuhan bas pengarak-ngarakna bas berngiring nai seh pagi-pagi enda, jadi bas mejuah-juah. Ope denga kita ertoto, sipuji lebe Tuhan, ipandu anak kami Esri. Persilahkan kami. Mari sura puji Tuhan, endesken ende-enden meriah. O Surga doni ersura kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. Erngadi-ngadi kupuji Kam Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari kerina manusia sipuji dage Dibata, rendelah ersuraklah kita kerina. Ersadalah ukurta e, mujiken gelar Dibata, ersurak dage kita kerina. Erngadi-ngadi kupuji Kam Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Bapa, kataken kami man baNdu i bas penemanindu, i bas kami istirahat berngi nai, seh paksa erpagi-pagi enda. IpekekeNdu denga kami i bas mejuah-juah, lako guna ndalanken aktivitas kami wari si sendah. Ope denga kami ndalanken kerina ate kami muji ras pe ndengkehken kerna kata Tuhan. Gelah arah e pe banci jadiken kami jadi tendang ciken man kami ndalanken kegeluhen kami wari si sendah. Pasu-pasuNdu kami kerina Tuhan, terlebih si enggo ka hadir bas Zoom Meet enda. BerekenNdu kami gegeh lako guna nikapken pusuh ras pe ukur kami, i bas kami ndengkehken kerna kata Tuhan. Bage pe man senina turang kami si langa ka hadir ka bas Zoom Meet enda pe Tuhan, la ieteh kami alang abat i bas ia ntah kin pe ia sangana kisat. Enda pe endesken kami kerna ku bas tan Tuhan, Kam tetap si negu-negu ia, si ngarak-ngarak ia i bas kerina dampar kegeluhenna. Bapa si ni Surga, ertoto kami man pertua kami si ngelitken Zoom enda, emkap pertua abang Bapa Paskal Sembiring. Pasu-pasuNdu pertua kami enda, pasu-pasuNdu pelayanenna, usaha si nipercayakenNdu man bana, gelahna banci ras pe ngasup ia ndalankenca bagi si ngena ateNdu. Bage pe ras pe seisi jabuna endesken kami ku bas tan Tuhan. Bage pe anak kekelengndu, anak kami Esri, si la erlatih-latih nge-share lagu-lagu pujin kami man Tuhan. Enda pe Tuhan, endesken kami anak kekelengndu enda ku bas tan Tuhan, bas masa perkuliahenna, ntah pe penyusunan skripsina, Kam tetap si ngajari ia, si mbereken keriahen ukur ras pe pemeteh si mehuli man bana. Gelah arah si e pe Tuhan, banci kadungina perkuliahenna alu mehuli, datkenna ka nilai si sentudu ras pe peraten Tuhan arah kerina ulih latihna. Bage pe Bapa si ni Surga, ertoto kami kerna diaken kami, diaken Bapa Rian Tarigan, si ngenahken katandu bas erpagi-pagi enda. Persikapenna pe Tuhan, pasu-pasundu, gelahna kai pe si nahkenna kari man kami, enda pe banci jadiken kami jadi ciken tendang man kami bas kami ndalanken kegeluhen kami. Bage pe pendoa syafaat kami bas wari erpagi-pagi enda, emkap pertua Nande Yuni, ntah kin pe pertua kami Bapa Kori. Enda pe Tuhan, Kam ka tetap si masu-masusa. Bapa si ni Surga, enggo atankenndu kami pulung bas jum enda, pasu-pasundu kami, rehlah Kam ku tengah-tengah perukuren kami. Ersikap kami, i bas Yesus Tuhan kami, reh kami man bandu. Amin. Ope denga kita ndengkehken kerna kata Dibata, lebe Tuhan. Enca kari dung kita rende, langsung kam kari ya diaken. Oke. Kudahi rumah persembahen, segelah aku jumpa Tuhan, ban Ia sumbul keriahen, gobrena bangku ketangapen. Ersada me anakndu kerina, bas kiniteken tetap pagu, bage mbiar anak Dibata, tetap nembah ras muji gelarNdu. Begikenlah kata Dibata, emkap si nerangi geluhta. Jadikenlah wari-warinta penembahen e man baNa. Ersada me anakndu kerina, bas kiniteken tetap pagu, bage mbiar anak Dibata, tetap nembah ras muji gelarNdu. Persilahken kami, kam diaken kami Bapa Rian. Bujur. Selamat pagi man banta kerina, mejuah-juah, ope denga si dengkehken kerna renungen singkat i bas pagi-pagi enda ras kita lebe ertoto-toto kita. Tuhan Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami melala bujur man bandu Tuhan, ja Bapa i bas jam erpagi-pagi enda pe enggo ka iatankenNdu kami guna lako ngikuti pekan, ngikuti doa pagi kami Tuhan. Bapa, bage pe i bas penemanindu, i bas istirahat kami berngi ndai enggo ka banci ikawalindu kami Tuhan, janah jam erpagi-pagi enda pe kami lit i bas medak i bas kesehatan si dem i bas Kam nari. Bage pe Tuhan, kentisi ate kami begiken renungen singkat kataNdu Tuhan, ope denga kami ngelakoken aktivitas kami. Kam Bapa si masu-masu kataNdu enda, terlebih kemahenNdu pe Tuhan, ajarindu ia si dem kekurangen Tuhan, dan i bas kami ndengkehken kataNdu pe enda banci ka jadi kelemen man kegeluhen kami. Bujur Tuhan, reh kami ku Kam i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Renungan singkat si buat kami bas jam erpagi-pagi enda, emkap ibuat kami i bas Mazmur 73 ayat 24. Masmur 73 ayat 24, kuogeken man banta, "Tapi adi aku, senang kal kuakap adi rembak ras Dibata. Tuhan Dibata kubahan man inganku cicio, gelah banci kuceritaken kerina perbahanenNa." Ya, i bas bahasa Indonesia jenda, "Tetapi aku suka dekat pada Allah, aku menaruh tempat perlindunganku pada Tuhan Allah, supaya dapat menceritakan segala pekerjaan-Nya." Ya. Tema si ibuat i bas renungan pagi enda emkap kegelapan dan tempat perlindungan. Jenda iogeken kami i bas renungan singkat. Pada saat semua berjalan lancar, memang mudah memuji Tuhan. Tetapi justru dalam masa-masa kegelapan, Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Dia ingin hidup kita menjadi berkat. Pada masa kesukaran, baiklah kita tetap memandang kepada Allah, melihat Dia ada di dalam bersama-sama dengan kita untuk mendidik kita dan menjadikan kita seorang yang lebih kuat dalam hal percaya dan mempercayakan kehidupan kita kepada-Nya. Mendekat kepada Allah dan memikirkan dan merasakan janji-janji-Nya sebagai satu-satunya kesukaan diri kita. Menikmati kemuliaan Allah merupakan satu-satunya cara untuk hidup dalam kegelapan, di mana segala sesuatu yang benar di dalam perlindungan Yang Maha Kuasa hanya berasal dari Allah. Alkitab memberikan kepada kita pengharapan. Di dalamnya kita menemukan Allah yang sejati, Sang Kasih. Ia berbelas kasihan kepada kita. Karena begitu besar kasih Allah, maka Ia menjadi tempat di mana kita dapat berlindung kepada Allah. Kristus yang disalibkan itulah menjadi satu-satunya harapan. Dia telah memberikan diri-Nya sebagai korban yang sempurna, Ia yang kudus dan mulia. Di dalam daging, Dia tidak pernah berbuat dosa. Yesus menunjukkan kepada kehidupan kita yang sempurna, tanpa dosa, dan taat kepada Allah Bapa sampai mati di kayu salib. Di atas kayu salib kita diselamatkan dari semua hukuman dosa. Kita dihidupkan ketika kita percaya kepada Kristus dan diberikan kehidupan yang baru. Kita dapat berkata, "Allah adalah tempat perlindunganku." Semua itu karena Dia telah menebus kita dan menjadikan kita anak-Nya. Seorang yang dahulu mati di dalam dosa-dosa, kini dihidupkan di dalam Kristus untuk memuji dan memuliakan Kristus saja sampai selama-lamanya. Ketika kita diselamatkan, diberikan kehidupan baru, kita dilahirkan kembali oleh Roh Kudus. Kita kini memiliki keinginan yang baru, yaitu semakin hari semakin ingin serupa dengan Kristus. Hati kita diubah dan dibentuk untuk selalu memiliki kerinduan untuk semakin serupa dengan Kristus dan hidup dalam kebenaran dan kekudusan yang Kristus anugerahkan. Kasih karunia menyelamatkan, menjadikan kita milik Allah. Kita dibentuk untuk melayani Dia dan mengabarkan nama-Nya. Ini yang menjadi tugas kekristenan sejati, yaitu menikmati Allah dan memberitakan Injil Allah kepada dunia, membawa jiwa-jiwa kepada Kristus untuk mengenal Dia dan bertumbuh di dalam Dia dan hidup dalam penyerahan yang sejati kepada-Nya saja. Kita dapat bersukacita di dalam kegelapan, kesukaran, kelelahan, dan kehidupan yang terkadang menekan, hanya ketika Kristus lebih penting dari kita, hanya ketika kita menikmati kehadiran-Nya dan dalam setiap kehidupan. Hanya ketika kita merasakan kehadiran kasih karunia, karena kesukaran sejati yang mengerikan akibat dari kita adalah berdosa. Mari kita menemukan jiwa kita hidup dan aman di dalam tangan Kristus, dan karena inilah kekuatan, pengharapan, sukacita, dan semua itu berpusat pada Injil. Benar-benar terpancar dalam kehidupan kita ketika kita adalah orang Kristen sejati yang penuh dan puas karena kasih karunia. Ya. Jadi, endam renungan si banci ibaba kami, makana i jenda ikatakenna i bas kita sangana lancar kerina i bas istilah kehidupenta, baik mungkin kesehatan, bage pencarinta, ras pertemanenta, ras debanna, tentu i bas si enda katakenna banci kita mudah memuji Tuhan. Tetapi uga dalam kita hidup dalam kegelapan, tentu enda pe artina justru dalam hal kesukaran enda kita iajuk gelahna kita pe banci menjadi berkat, ya. Jadi enda seri kuakap ras bahan i bas pekan doanta, makana toto menjadi, pertotonta menjadi berkat. I ja Paulus paksa ia i bas ku Roma nari, i bas terdampar ia i Pulau Malta, makana i je pe ia enggo terdampar ka, enggo ka itagut nipe ka ia, justru i bas si bagenda pe ia banci menjadi berkat. Nah, tentuna endam pelajaran si banci sidat, makana i bas kesusahan pe, tapi i bas masa-masa kesukaran, kita mampu muji Tuhan, carana emkap uga kita merasakan nikmat karunia Tuhan, ya. Jadi uga kita banci bersukacita, ya, i bas Tuhan, ya, bersukacita i bas Tuhan, i bas kita menghadapi kesukaran-kesukaran i bas kegeluhenta, gelah alu bage i bas uga pe kegeluhenta, baik misalnya i bas wari enda bicara kai pe terjadi, tentu i bas si e mampu denga kita bersukacita, terlebih kita menjadi berkat man jelma si deban. Sibarem renungan singkat kita pagi enda, Tuhan si masu-masu, bujur, mari ras kita ertoto. Tuhan, kentisik kataNdu enggo ibegiken kami, i ja Tuhan, Kam enggo mpersingeti kami, maka i bas kerina kegeluhen kami, Tuhan, enda tetap kami mampu melihat berkat si enggo iberekenNdu man kami, Tuhan. AjariNdu kami, Bapa, uga kami ngasup ncidahken ntah pe mereken pasu-pasu man jelma si deban pe, aminna pe kami i bas dalam kesukaran, Tuhan. I bas Yesus Kristus reh kami ku Kam. Amin. Bujur, Mamanta. Amin. Bujur man kam diaken kami, diaken Bapa Rian Tarigan. Kata si enggo isehkenndu man banta erpagi-pagi enda endam pengajuk man banta tole. Gelahna arah dampar kerina kegeluhenta, baik senang tah pe susah, tetaplah kita mampu jadi pasu-pasu man kalak si deban. Pasu-pasu Tuhan jabundu, pasu-pasu Tuhan pendahinndu ras pe kerina usaha si nipercayaken Tuhan man bandu ras pe anak tengah-tengah jabu. Bujur. Gundari seh paksana kita masuk doa syafaat, ope denga kita doa syafaat, lit denga si man totonken, mari silaporken man, ise si man si baba doa syafaat, pertua Nande Yuni? Bas kam da. Lenga ia masuk. Pertua Bapa Kori, Pertua Bapa Kori. Abang Bapa Kori. Halo, Abang Bapa Kori. Ya, kai deba man totonken? Kai nari si man totonken, mari sidaptarken man pertuanta. Berarti lanai kok lit si ndaptar, Bang, umum si enggo biasa sitotoken. Tambah-tambahna kari sada nari man kerina perpulungenta si langa dat tuah. Baik si siwah sektor enda. Enggo, Bang? Oh. Ope denga kita masuk puji ka lebe Tuhan, ipandu anak kami Esri, persilahkan kami. Sungai sukacitamu mengalir dalamku. Oh, yes. Anggur sukacitamu melimpah dalamku. Ku menari dan bersuka, puji-Mu di setiap waktu, sebab sungai sukacitamu ada dalamku. Sungai sukacitamu mengalir dalamku. Oh, yes. Anggur sukacitamu melimpah dalamku. Ku menari dan bersuka, puji-Mu di setiap waktu, sebab sungai sukacitamu ada dalamku. Mari, lambaikan tangan kita. Mengalir bersamamu, bersuka di dalammu, mengikutimu, Tuhan. Amin. Melayanimu, Tuhan, di dalam sukacitamu, sebab hanya Tuhan yang membuat sukacitaku penuh. Persilahkan kami, Bang. Mari ras kita ertoto, sipersada ukurta, radu ras kita erpengendes man Tuhan, toto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, reh kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, i bas jam erpagi-pagi enda. Enggo medak kami i bas pertunduh kami. Enggo ka banci dat kami gegeh si mbaru, semangat si mbaru, i bas kami ndalani kegeluhen kami i bas wari enda. Bage pe meriah ukur kami banci ka kami iberekenNdu kesempaten lako pulung kami arah link Zoom enda, i bas kami rende muji gelarNdu si badia, bage pe radu ras kami ndengkehken kataNdu. Tuhan, lalap kami ngataken bujur man baNdu, sebab mbelin kal keleng ateNdu man kami kerina anak-anakNdu i bas tengah-tengah doni enda, janah pe i bas persadan kami, tengah-tengah gereja GBKP Runggun Tambun enda pe, tetap igejapken kami kehadiren Tuhan nehken pasu-pasu man kami, seh maka aminna gia erbage-bage kerina dampar kegeluhen kami, baik susah, baik senang, bagi ukur kami, bage pe la bagi ukur kami, kegeluhen kami pribadi lepas pribadi pe tetap igejapken kami. Tuhan tetap si nampati kami. Tuhan, ertoto kami man baNdu, terkhusus kami si pulung kerina i bas Zoom erpagi-pagi enda. Tuhan, tek kami, seh kap mataNdu natap seh ku bas pusuh peraten kami sekalak-sekalak. Tentu ietehndu kai kerina pergumulen si nihadapi kami i bas paksa genduari. Tuhan, aminna gia la isingetken kami, tek kami maka mata Tuhan tetap ngidah pergumulen kami. Tuhan kap jadi penampat man kami. E maka Kam dage tetap si mereken gegeh man kami kerina. Kam tetap si mereken pengharapen. Terlebih pe arah kataNdu si begiken kami erpagi-pagi enda. Tentu enda pe jadi gegeh si mbaru man kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami, gelah tetap kami jadi anak-anak Tuhan, si ndatken gegeh ras semangat si mbaru dingen pengharapen si mbaru, janah tek kami maka Tuhan lalap si mereken serpang pulah i bas kerina pergumulen kami. Bage pe ertoto kami, Tuhan, nandangi kerina perpulungenNdu, aminna gia la radu ras kami, i bas kami ngelakoken ibadah pagi enda. E pe tek kami, Bapa, maka mataNdu pe seh natap kerina anak-anakNdu ngawani perpulungenNdu i tengah-tengah gereja GBKP Runggun Tambun. Serayan-serayanNdu pertua diaken, pendeta, bage pe pengurus kategorial tengah-tengah gerejandu enda. Tuhan, Kam si masu-masu kami kerina. Kam tetap mereken semangat man kami, i bas kami melayani, i bas kami mbuat bagin, i bas dahin-dahin pelayanen, jadi aron Tuhan kami i tengah-tengah kegeluhen enda. Bapa, tetap iberekenndu gegeh man kami. Terlebih-lebih, kenca kami dung ngelakoken pekan doa i bas piga-piga wari si lewat, janah enggo ka pe ialoken kami nusurna Kesah Si Badia i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Enggo iperingati kami wari Pentakosta, enda pe kerina nuduhken maka Tuhan enggo leben engkelengi kegeluhen kami tengah-tengah doni enda. Bapa, toto kami pe kerna anak-anakndu si kote daging kulana erkiteken pinakit, emkap baik pinakit si enggo menahun, penakit si sanga genduari ngaloken pemulihen kesehatan, senina turang kami, Nande Teja Bangun, Nande Ina Kacaribu, Bapa Torong ras Nande Torong, anak kami Depa, anak kami Depi, Hoki Purba, bage pe anak senina turang kami, si enggo ndekah kal ngalami pinakit si lit bas daging kulana, ngerim-ngerim ia seh maka ia tetap kote. Tapi tek kami, aminna kote daging kulana, adi Tuhan si nemani, adi Tuhan si masu-masu, maka tetap megegeh kinitekenna, dingen tetap ia erpengarapen man bandu. Sampatindu ia i bas kerina kekurangenna, sampatindu ia i bas kekotenna, gelah ia pe tetap ermeriah ukur i bas ndalani kegeluhenna. Turang senina kami si ngaloken pemulihen kesehatan, e mekap senina turang kami Bapa Andre Barus, senina turang kami Nande Renata Ginting, enda pe endesken kami man Tuhan, tek kami tan Tuhan cukup panjang untuk memberikan pertolongan man senina turang kami enda. Igejapkenna pe maka Tuhan tetap hadir i bas tengah-tengah kegeluhenna. E maka endesken kami man Tuhan, gelah Tuhan campur tangan i bas kerina pengobaten si nilakoken pe, gelah proses kesembuhen, pemulihen kesehatan, banci cepat ialoken senina turang kami enda, dingen ia pe tetap banci ka ermeriah ukur. Inget kami pe senina turang kami, keluarga-keluarga si langa ndatken tuah i bas tengah-tengah kegeluhenna. Tuhan, tek kami maka Tuhan pe itehndu kal kai kebutuhen senina turang kami, tah anak-anak kami si langa ndatken tuah. Enda pe mindo kami, Tuhan, gelah ipasu-pasundu. Kam, Tuhan, si mpegegehi kinitekenna gelah tetap ia erpengarapen man Tuhan, dingen sabar ia nimai pemere si rehna i bas Kam nari ku tengah-tengah jabuna. Bapa, endesken kami ka dage anak-anak kami, senina turang kami, keluarga-keluarga si langa ndatken pupus, tek kami, Tuhan enggo merencanaken si mehuli ku tengah-tengah keluarga, keluarga-keluarga enda. Bapa, bage pe ertoto kami man bandu kerna sarana si enggo ilakoken kami, emkap doa pagi kami, si nilakoken kami tiap erpagi-pagi. Tuhan, pasu-pasundu dage sarana enda. Pasu-pasundu dage perjumpan kami enda. Nterem denga teman-teman kami, senina turang kami, si langa bergabung radu ras kami, gelah banci kami arah sarana enda muji gelar Tuhan, arah sarana enda kami ertoto man bandu. E maka tetap kami mindo perkuah atendu, gelah senina turang kami, anak-anak Tuhan, si kin banci bergabung radu ras kami, maka iahkenndu Bapa, gelah ertambah-tambahna kepulungen kami, dingen ertambah-tambahna pe keriahen ukur kami, ertambah-tambahna semangat kami i bas ndalani kegeluhen si dem erbage-bage pergumulen enda. Bapa, enda me toto ras pengharapen kami. I babo si e kerina Tuhan, ampuni Kam salah ras dosa kami, baik sengaja kami, la sengaja kami, alemindu kami, Tuhan, gelah metunggung kami jadi anak-anakNdu. I bas gelar Tuhan Yesus penebus kami, endesken kami dage pertoton kami enda. Dingen mari dage radu ras kita, ertoto bagi pertoton Tuhan ninta sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sabap Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Amin. Bujur. Tuhan. Amin. Puji Tuhan. Ibadah paginta enggo kadung. Selamat beraktivitas, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Amin. Bujur, selamat pagi. Bujur, mejuah-juah banta kerina. Mejuah-juah. Bujur, Pendeta.